Old German Cropper adalah ras merpati hias yang berasal dari Jerman dan Hongaria. Ras ini dikembangkan selama bertahun-tahun melalui pemuliaan selektif. Old German Cropper adalah ras merpati terpanjang dengan leher yang bisa mengembang seperti balon. Ras ini memiliki sayap yang sangat panjang yang idealnya harus melebihi ekor. Ras ini juga memiliki berbagai warna dan pola bulu. Ras ini biasanya dipelihara untuk tujuan pameran atau hiasan.